tunakuelekeza kwa njia ipasayo, njia ya Kristo. Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuri bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'ubwikere abarigeri yakuru chikaunti sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene negokurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora asoro gonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ndizi TV obwensu vuomugusi omurubuli okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi basi abanchu abarigereri be TV yaito ya Ndizi TV oyo no murandi ino nande Pastor Thomas Nyakundi nande nasoire ase studio nonda mona ino iri bageriga nko baretera amangana kawaida ari nko batebinga kobuna ebisasimero bya Saitani kobuna ebisasimero bya Saitani egento giato chandira abagusiya bange to chandegete nanda abantu bako yaetera amakongu nasengicho yebisasimiro bya Saitani bantu bako sasime binteta bauti derenga gitore kero muntu ko ngambwe ate dini yane shetani nena bwate dini yaye bine bisasimiro akiri boni ngantete tobune bisasimiro biribigo totunyana byechindeli na magano aliyako na gotobwata bwati dero ni ngotete nkwanira abana ba Isiraeli. Bana wa Isiraeli barenge ense ya Misiri. Nense ya Misiri abantu aba bare gusasime ebisasimiro. Mbabwate ebisasimiro byabo asenseri ya Misiri kosimba bwato mu rutyobo orekoro ku Farao. Farao nabwate ebisasimiro. Igare gusasime ebisasimiro. Farao nabwata abarogi baye, nabwata balinkori baye. Bakenga kielimo igwete nga Farao rotire chindoto. Ateke to montogo tegoa endote byaye manye. Nalirinya sago ja kore bikode Yusuf bwagachago chalia lakini ronde nkwanerenga aba Isiraeli eba rengense ya Misiri igomba bwate bisasimiro byarengo kero kori lya marika ingo chikorigereria oya some buyo ayo chakera atangani ko sinko gende birenga chakera atangani ngo nyororenga bana ba Isiraeli bamenyete Misiri bare konchibusa obonyaka ebisasimiro bare gosasime kene gionsi bakango ikerera segete bago tebi Musa ekere bare sabari bone nyasao basiboire Musa obabwatokire nande batamani rikoire na sebisasimiro byabo bakomete Musa ari Misiri swaturuse timbera ncharengo igobono ntete nkwandae asengenya likongo jokwanera nayo kobuna ebisasimiro bya Saitani Farao nabwate ebisasimiro byaye ari kobeka abantu bari ba nande bamuigwerete kera osome gori bisasimero ntobwato mondo rekoro ku Nebukadinezaro na beko bwate kana Farao Nebukadinezaro bwate bisasimero paka agatera Shadrach Meshach Abednego onye muri gusasima enya sae yane dioryo nko bakorande lakini amrabe akanga nje tuko ndio ndabwate bisasimero ko bitumekera neba namakweri tene nambaka yesairane takoba gotebanga bono igaya mbere bobe none seje kere koimoka
nje Pastor Thomas Nyakundi mo banyete buya nje bota na riete ira korwe Kenya santoreti ngatebe Nyasaye nyina asoira sera tiri yao onye na asoira segari ya eye na asoira segari yao chochote kinasatokea gogo ikambe ready kende gios kirikere chako banga gocha sende ko ikandwa na seri nyinima tende bisasimero kire cyate go soya abantu banyasaye lakini twancha ko tumekwa ne bisasimero bya Saitani to sabe omanene bwe meganda yesone ngari bageri nande bana bawo niko bandigeret ko base TV ito ya Ndisi TV ena kwanira mayasa abana ba minto bale Ndisi TV ama seseni na manene akorekane kerembwa tege pindi eke gyoko buna magano yebisasimiro bya Saitani konya bagusiba minto bande babwate binto bago sasima bande keroko batemwa Yesu ngo toriare mbali kora go sengo toriare bande none keroko batemwa go tore kankoro mbanga ito go toreka senge jabanto babwate bisasimiro mbali yasa konya bantu baho bago kama iso gusiengima bakoma nyoma nene ngaenya sae okorusia madabau na kobune bisasimiro birikere cyako bangasa abantu bawo ebisasimiro byagarira abande boni gabamenyete no butaka bande babwate kigasi lakini mbabwate morembe bande babwate kigasi lakini nkiriko bakonya bande banyuwa meta lakini abana babo bako bahunchi sengencha amadabau nebisasimiro byakanete nga mukiyoto go cyane nasabiro manene kerengo kwana ongene mane gipari banta bamba ndigere bakororo manene nabasumba abo bali sikari nabasabeire nense ya Kenya nobo chori bole mutunyasaye ense yeto ya Kenya twayesabeiro maneno yekonye usiye kemegu ya Saitani nebisasimiro bide byonsi biracha against na Kenya yeto naseri yetali ya Yesu Kristo nasabire na kwegena amen bone tetolye lya Mariko ngoji toko rege tabu kia omuchaka nake igoro ya oyo rekoro kwa Isaac gutigero mwana oye omwando lakini boni ngande turarigereria igitabu gyo okonganya 14 tosome 15 chinke kuko batabanga omonene akaboria Musa inki okorera asende batebye Abaisiraeli bagendera bosio aye Musa nkyo kolera asende abantaba Musa aruzeti Misiri eba igata segete bakanyore bisasimiro byabo bare gosasima Misiri bakanyore Amerika ya Farao kuna bare gokoremere Maria bono mbancha gotare ore myake mengega eba atore tuna Nyasaye buna bono isikabu nkorandia Mumbu abuna nkorandi omwana mitora America ore Saudia orande buna nkorandiga igo inyorete nga baminto montonare kara America bone iga omo ikonka ebisasimiro byanka bikomoterekanga koirana koigo monto otebanga nyigwete ngendeka nyigwete ndu America ngende Kenya nyigwete ndu Saudia ngende Kenya na chande kirebobe ebisasimiro andonsia sogochia mataba gusiba itabange na batebetinga nchero murandi Pastor Thomas Nyakundi na batebetinga onye kore andeonsi ya mana ntetinga pastor ndatoka kinda America barogimba nyare abarogimba bwate chiri remote control chiabo nebirore byabo bago set bakorra soberete no bera mutu ya America karo bona kuona bona Abaisiraeli Nyasaye otumire Musa gendo barusi Misiri bache gonsasima igebi nebisasimero omurandi omintore isikari igongo kwanere ebisasimero ombwatabiya baru Misiri igaiga Nyasaye gotuma Musa igo Nyasaye iri korugoro Abaisiraeli ebago korigwe meremo na gosasime mebwekano ya Misiri bona Nyasaye otumire Musa na komote bigenda ote Farao atiga Abaisiraeli bane atiga abana bane barweseria bayirane bate ko mirimo yane igakere ko kwane bisasimero mbaga neiri bacha basasimege sasimerekia ege sasimero kia Nyasaye komo sasima Yesu Kristo omwana Nyasaye na ndege ntonkero
ndatenda abatebi abana bamitaba gusi Yesu kikwabwatete ntobwate Yesu maragatete asebuku mbwate biya murandiyo na cyao kwana nga Yesu mara batatu ntobwate Yesu maragatatu asebuku oise gosome gitabu kia okora kwa batomu ebukwa batabantu bwato muntu gatore gwekora Yesu orekora kubari Yesu n'abantu bamwegenete nanda agatebya abantu nga nere Yesu lakini arekora kubari Yesu tobwato muntu asebuku orekora ku yusto Yesu orekwekora Yesu nane ntobwate Yesu Kristo umwana Nyasaye bono ndigererie ebisasi merebi omuntu chita kabwata yusto Yesu igare gusasima kade Yesu agusasima no mwana gusiye ito barandi mbare bagusasima kade Yesu bagusasima kumbe ebabwata de yusto Yesu bande bakabwata bari Yesu lakini abantu abonsi mbagiye gutware kerenga gyo gusasima Yesu oyo musaraba oyo rengi gatigati koze kara kwa musaraba eri arenge tatu ndo abwato musaraba bwo moiti to abwato musaraba bwo moibi to abwato musaraba Yesu o moibi naro renge kanda diriba bambire na Yesu na barabu bara mateso igoro nande bagotebi Yesu nga oyagotebi Yesu ngetorie konyugwe koranga ngotorie urabande torie nanda arasa mateso bantomara bunankorandiga bunangokwana abwato upinganisi endito lakini ikaranzite mechando igoro ebigenga igoro echiko igore gwa kamakara emechanda bwate chungu nsima lakini anero gopinga enchiri ogopinga abarandi ogopinga omurandi nyakundi abana ba Isiraeli ebara esense batamanye tingo bagusasima farao nyo batabangara mama rusi chianga rusi gisati koremeremo bemachingoro ebagokora mana barenga sebisasimero lakini bono Nyasaye nkorerare abotebanga mwanya bantu omubusi oreisikaria karwa sebisasimero byo karwa sebisasimero bye dini obwate dini mubwate Yesu kusinda kete Yesu anyiguna ki igomba tebya abantu nga mubwate Yesu takubwate dini naje ni mwate dini na hotebi igonde ministry ekoro kunemia Christian Church kusena mia Pentecost Church ine dini lakini dini etago nkonya onye timwati Yesu ime oikantu are Yesu nande Yesu agotebanga oyo orankwana sabantu nimo kwana setata bono tinkomanyekania abantu dini tigamanyekania abantu Yesu abantu mumanye Yesu abarusia sebisasimero omusubati egesasimero abarogi bachete bakaire yanga ya herienke bakayeira asege sasimero kiaroche chi meeting chabarogi chinyinge ndoje jigotoka chi meeting chabarogi ndoche na kia kogero montago tenga pasta enaro te kugwa macheime mana no barenge roche bakukwana igoro yawo enaro te kugwa ngoro geteime mana barenge chimbere isikobo tuko bakorangiriye etali yawo ebisasimero ebi Nyasaye agotebi Musa arusi aba Israeli ndio Nyasaye akorere bikone amapigo naro Nyasaye bwato gete kujya se Farao kanyora amapigo amarito kanyora amapigo ali amarito omwana yaga kwa amati agaojoka kaba manyinga chingi chigaonjoka chigaichora ebinto bigaonjoke byoto pake binde bigoche getanda sa korara aina mapigo Nyasaye kubwato kagoze Farao natabuke Farao ikasegete kero mwana yakuna liyaje gatebanga kai ndocho musacho yokoro Nyasaye no bwo kumya agatebanye kenekera agerenkwe soka bono nare gukwanira ngaba Isiraeli basiboiwe kibasiboiwe kurwa sebisasi merebi nande kibako na konyora Misiri nganje Pastor Thomas Nyakundi oriesa toretie nande nyakonyora makanga kangari sobaro gimbiya na arenge kangari sinare kurusichanga botukombiya na arenge kangari sinare gotindo korambiya na arenge no abuno koira na Misiri bono ga Amerika gotebanga Nyasaye nkorera karo musombo yako mutabinki okorera aba Isiraeli bachagete gucanda Musa buna abantu bare isikari bago canda abarandi bantu bare bago canda abarandi
mwatira abarandi chimbamba ruchi kanisa emo bwate bisasimere binde kando na tebete none kanisa ya nenga ngatebya abasirika bakanimbwata abaraye kanisa ntware omurandi nere nyasaye tari bagasama tabau kwanyoranga nande ryo murandi akore chi meeting chiayo barande iryo korire nande abane babwate bisasimiro byabo kando kora chonga chongo murandi kora mochonga chonga abarandi ngo chonga chongo muri mwara mureka kanisa abantu batokora atari bose barabaya eba wakira chinko bichiri bagwake chinde cyo goteba ngaye karua omwana nyasaye resikaria musankorera ara goteba ngaye nyasaye abantu abagwante betimba rusi Misiri baruro nyasaye korwa kone bikone nande aba bagonte binga Misiri chimbera ncharengo Misiri ebusanja arengo Misiri obanyakambwa arengo nonye kware gutika tukwera sebisa simero byaito kobwa gukwerera ro igoro bana banyasaye kaye nyasaye libagarero enkaya aho yangire gotenena asenge je bisasimero mbiro abakweta bagatebanga mu chiyoto go chiande bona mokorara morengereti omochiyo mokaramerunga one tayo oragore gali omochiyo mokaramerunga one tayo orabeke yangangia omochiyo one tayo oratware none nyange omochiyo nyumba ya ibadi tego toka omochiyo permanent tego toka omochiyo nyumba ya litobari tego toka iyo ishindwe katika jina la Yesu. Pastor Thomas Nyakundi kera bisasimero biregusi ebisasimero byabaganga ebisasimero byabarogi ebisasimero byababisa ababisa bago ikaraje ki meeting babangana kibago gukora omorandi ore isikari igo bangere na kiuduma ya ego sieko igo bangere na kibago sieke kanisa iyo igo bangere na kitokoro musacho yo mtomo igu naende ekerenga kiababisa no korimi pi toigwekana osirepi lakini togo sira aseri etalia Yesu na kinya saga tebi Musa nyasaga te Musa tebi aba Israeli abo mbana kona gwechanda ese ngecheme chanda ibaroche mbargo chikoyerra tebi aba Misiri nyasaye ngo korande bikone onye bagende koimo kemeka aba bisaba itomora isikaria bari more mete bisasimero bari mu achede mukakora chingiti mukakore bitabara mato mukakore bintu korunyanja moga ikaranze chindoche mubwate chinetwork choko mureka abantu na kibamenyete na koryekera yoko bakora tete ngo tebirero auna party aseri etalia Yesu nyasao tebire kare bisasimero biragusi ebisasimero byabarogi abarogi more gusi mwachanira abana bagosome sukuru kisukuru njira moko iwanga abana bawe kaboduko bange gukura bana bawe kaboduko bange kominyoka isiko bana bako ebisasimero mbiro amatachiri nabwate ebisasimero omonto ya maganda ipasta inchena ari kiregasi Mombasa egasi ya security okorenda omochinare korenda omochio monene chigari chiarenge isiko lakini pasta igo nenyorete na atamire korwa enkeria bone gatirambere bwana ndio botaka arego ikabotuko saa 9 chenyumba chichaonjoka chiange korisia ago ikabotuko chigari chichaonjoka chiaba chibarasi chiaba chibunda chiaba chimingi chiange korisia agande ipasta ebi kone bi kabiranga tebatingo tebionde yego tenga tebano no musara tindageti ngatama korwo tigambere bwone abantu babwate bisasimero ruminati ne bisasimera sengecho ruminati ne bwate kanisa yaye ruminati babwate kanisa chiabo echine chire nyanchaime bagosima asogo itabantu oya manago tebike nago tebise ipindi binde byaetere kuchabunga agante binga iga tore gete kurwa sebyombe bya ruminati ali mogo iko kelio gukwana na kyo kwaegwa ayone goteba nataka nipatiwe powers ogwatora powers nataka power onoteba nataka mali onoteba nataka pesa bolo kelwa saba era kaenda gatebanga
tindagete gari kende ndagete power era kaigu power kwaigwa ogonjoru kwabe njoke ogonjoru kwabe monyo ogonjoru kwabe monyo none riecho kwanjo kona kweregana lakini ogwatakia abantu para ogosoe gari menye ne basi kweyerie gari because ne bisasimiro to gukwanira lakini materia gusiba minto none kiroko ende sabari otara soke gesierie gekiao tebe ngaserie taria Yesu Nyasaye ne nabire onkonye Yesu one ngende nkoreri tukobiyangira ne buya kosi para buna togeta ebisasimiro byabarogi mbiro barogi bawo ikabatuko basiara masaro gipara bawo ikabatuko basiara ebinto para basiara mache bitondo para ebisasimiro abana ba Isiraeli tamani koira na Misiri lakini Nyasaye tebi Musa motebi abana ba Isiraeli batebi bonsi nche Nyasaye bagendere go Timotu abana ba Nyasaye more gusi togendere go Timotu korandie nchiri abaragimba imoka ababisamba imoka mbakwana mamincha naye mbarigie nchera yogo gosiria mbarigie nchera yogo kobekera mangana mbarigie nchera yogo komume katoigweka Nyasaye nero bwatege ndeko ku judgment litukolio moelio mwanya bantu tayo ese na abaningo oirama muraka igoro yogo stop onde bwensi asogo tenna no bande bwa Nyasaye batabange mbaro babwate bisasimero senga je bisasimero byabo abarandi abange bangire korandie nchire korogu powerful asenga jo pengine kanisa ogo korandie nchire korogu powerful kwa keme abarogi bakoiro bisi bagotebi abaga kabare kanisa nabangina bakoiro bisi bagotei pastor chengora ninto kwa fungura 10 ninto kwa engoko ochengora pastor bona ba pastor bange gusiba akubigwe barogi mogo nkubya serieta ya Yesu mogo nkubya serieta ya baka yesere nebieka ekina kina arieta ira kere yesa ntore tigento na kwanete etemo gyoka onde tayora ndimie kotatigo manene Nyasaye ore igoro bieka ubwata mamlaka asemwanya abantu mara bagotema gotange bisiali by'abantu muntu gwakorega asie myake menge tobwatie promotion emyake menge tobwati none nyange myake menge tobwati none nyumba myake menge kento keyo kia ora tebenga naga korega asia segete rernenche bono ne separate na igoire gasiane tobwati ekyo asenge chaba bisambaro aba bisambaro bakobeka chirodbrook batabanyagete tigarera bakagotero Nyasaye konye ogenda atua na tabati abande kanisa senkorandi na batabinge kanisa erekerina kenyorere ko kubogeta no bwate kanisa eliete ko kunema Pentecost Church Nehemia Pentecost Church ali nonde omwana Nyasaye tabia abantu iga kero mwako go chakari kanse unabona nje kero mwako koera chindari kijikoro kwemeronge 3 na ya mabotu konye no chikoera igon kobe agreement iseyo mwako yogo chaka nata Nyasaye mwako itoera ntarara gentogete na gentogete bona shetani senga jinabwate roadblock yae nabwate nchera ago sieke bintu byabantu makomandi korupara tebi Nyasaye omotienyo ya January omotienyo kabere oyo gatatu oyo kane oyo gatano oyo 6 oyo 7 oyo 8 oyo kianda oyo 10 oyo 11 oyo 12 kerege ndo kerema mincha na nje seme tienyeyo ele na marweire ele na makweli ele nkene kibangire asabane bane asomo chione na kani na serieta ya Yesu omwako isenge gwa command shetani takonyora ibaga ele tabu kelina gotabige korokwa omochakano 27 Isa kango tabia karo mwana yo korokwa Esau ama omwando okwana nubosa tori kwana nubosa ila koma tabigenda bakoro sana oite agachure ondo seria kandagira kaya ngotigero mwando ama seseni koikoya ligi no kugaramika nakibona ngo kuana iga kobuna matabau kobuna bisasimero kobuna chinderi chindo abantu bakwete chigoja sore koikogaramike
koikobwatana mono murandi na kigekogera abaraya abanene ebabwata abantu bakora guciwa kiri toko nga murayigete narangere tukotini akagenda konge wakiri yanyagete njatebete kine giyasuki gukiango bona yore gabwo mongina ora bwo mogaka tobwatino no murandi ora akeresi nga pastor nyimokelyo mosigo no bwato murandi ore kanisa yao lakini ane tobwati abantu abale serikali abantu abanene lakini babwata abantu bakora guciwa kiri na bore kanisa lakini twaro mosombo nyasaye ore separate okora uno moika okorimo kelyo mosigo bwo korigererie nka yao na korigere bwo bwao na kubune bisasimiro bantombare na chiete nkage to mwana minto kanyoro musache geto wante pastor Joseph nka yane ama sabana maya kirare kero ko nangerie nka yao tini gwatora ngosinya gete nandangereti tini gwatora monto nimanyete kanangerie nka yaya gande pastor cho bone kerengo sabani ngoro kilio moika monto ya chiete sobo ganga muganga kamataitika nkoroserie nka tianko bekere bisasimiro akareta rwege tono bakabeka amagena makubu ime bakabeka amariyonye y'engoko bakabeka kemincha ky'engombe bakabeka ensongeri y'engoko eliyo munuga bakabeka amasaro bakamatebege de tware meirensa muragori akabeka ebinto byaye enkelia emiaka agande pastor na korre miaka 5 nkogore ngombe nande yakwa mane gento kiabege twali gia egesasimero kiabege twali egegoteba nga mochio gento ngekoba bona yondigerati manyange bintombiro bikorira senka ebintombiro bisatiria somochi ebintombiro bisatiria somochi bigerto mochi yotari gusuka na kige kogaranya sae obairo morandi okorogu pastor Thomas Nyakundi okoranie se kanisa erekelina kenyere goro kubogeta okobaterina goikatobu nebisasimero ebisasimero byo gotanyomwa ebisasimero byo gotanyore gasi ebisasimero byo gotachiande omonto so meta lakini gasto bwati omonto so meta lakini mochioto iyo omonto so meta lakini bana mbarongeaneti omonto so meta lakini koru mwaka bako mwaka no kolera iyo ro tunaikemea kwa jina la Yesu igonte te koira libageri yogo cha kumune bisasimiro ndebwe siondigere tiali enambe yengo kwa nane nago tebinga aba inchini bare mabu nande se studio iga mbama etubuna bakoroberi namba yane nkorika bare nsabu se buna nkora nikoruse na keregento bunoko ngakere gotaranyora lingo ikero ntarago utarambwata asomo nubwango na kwanire bwango kwanyora nsabu nero oya akoro como pastor Thomas Nyakundi nago tebinone kanisa inchuo ngakere simile pastor tene gutare goche kanisa tomerane tokwane mwana nyasaye ekerengo tigo chakama sabo nandane nebo tamene ipindi byana bigoeta koko tebigo ikokune kibi omerane ne chinguru cha nyasaye nande go ikobwe obwatane amono murandi oyo obwatane asogote namone gepindi yeke nabo tebanga gaki na kuniru na Yesu tiganto meromo somboyo egepindi yeke kigendere kosinega rama kwerwa na kurandie nchiri tianda baina amba Yesimi tome ago jakubune bisasimero beko kwegena anyege sasimero eba gesete tienda yawe ime bakataba tonyora mwana iyo pepo ikatike kwa jina la Yesu wate nambe yengo kwa eyane enambe koroku 07 11 43 nande 43 03 enambe ndero 07 59 41 36 08 0711 43 nande 43 03 nambe ndero 07 59 41 36 08 Tebone kerengo chikosaba egena mama onyenende koroma oranyene bisasimero baru tete byogo kuchanda ebisasimero byenka ngana amarweire yebisasimero amarweire yabarogi amarweire ago chanda abana ebitabara mato ebigankwa ebiyoto kerege tobare merto mochio matemando sikere chato bangerete mamincha ebine bisasimero etoko bikana mapema aseli yetalia Yesu Ramaro kabogoja se TV yao ya Ndisi TV. TV ngia kabisa kwenda kirase
nande goikera abana baito andonse asibare tusabe tata serieta ria Yesu na chira sore omonene na gotogiria serinjo kwanyigure kerenga kiane kenene no gokonya abagusi na kobuna amatabau yechinderi amatabau ashetani amatabau yogotanyore nyuomo amatabau yogotagendande ebisasi mero byegisokoro abakwete keriba kwane tobotaka nagekanire konyo mongino ya bwene omugako ya bwene omumuro ya konyeke emereme igoke chingera chiroke abantu mbako bo mwaka bakomwaka batagokora kende nono gotuga ngombe nono gotwara kene nkeyo ebisasi mero na abiragereirie haserieta ria Yesu tatambiye mono sesenia etibie ya Ndisi TV abaro connect metambo abarari bonsi basesenia monene kore bikone byo gukumya ama yakore kano monene ama seseni abwati abana baminto bonsi bakore station yeye yaito ya Ndisi TV tate nchiri tigegendere ndebwese urachema minchane nchiri ondora achema minchane nchiri yao na mosie kira serieta ya Yesu tiene ema ya etare gusiengima bantu bakomanye bantu basesenigwe na ane toari bagario okorigia na kuengata na korigia bosibwaho tomenye miaka na miaka pakobo ira niyo boroti bwaho tigesi kone bange koranere na serieta ya Yesu na sebere na kwegena seba amen teba amen amen sese ni gusana tomernamo naye aitekero gontare goje kanisa lakini asama sabo amona mange enambe yoko likerusabo nekore libagarigia ongikere nabora ikera tenga pastor wakwana bwangu tinye bwateti lakini sabwo abe metambo ngusugulika bali ikebinto konusabwo bune nchiri agendrete asa Omurigereria bwe television ya Ndisi TV